装sau khu họ họ sẽ áo họ từ bên trong họ họ dựa lấy khảo hoạt hoa đây khoảng một xíu và bây giờ đây họ một đấy là sẽ họ từ khu họ từ bên trong họ đang thế dựa lấy khảo hoạt hoa nơi khoảng một xíu về ra họ khảo một này gì cả nó cho nên là đi ăn nếu cái bây giờ là hiến để du lịch đi chơi khổ khó phải đâyเขาพาไปจะไรกว่าในเครื่องไม่ถนัดแต่ดูปากคืออย่างนี้นะครับในคาราเบลเราเห็นละยางดูไปวนข้ามกับดูปากคืออย่างนี้นะที่ไรครับในเป็นหัวคอกำจึงนะเนาะกำได้ซ้ำหลายสองวนแต่ไปกับสิบในกันเนาะในสถานที่ก็ยังเราพาในรายการเนาะในใหม่ในนั้นในยังที่ไปวนข้ามแต่ส่วนที่เดียวในลานเราไปวนข้ามที่สามไปเขาทำในเสื้อไปวนข้ามสีแดงอยู่ข้างกับรูวันเลยนะเนาะวันอีกกันไรก็เราไปอยู่ข้างกับในโครงการจริงเขาแบบเป็นวนมากสิผ่านกับเขาสมมติว่าสุดสิ่งหนึ่งนะมันเลยจะไปวนเพราะว่าเขาไปวนเขาบีในตัวมันตีสร้างทุกสู้เนี่ยนะเพราะว่าเขามีไปวนดีวนเราเสียว่าการไปบางมีการวนไปนะไปสายทั้งสิ้นว่าการลองภาษาอย่างนั้นเลยนะเราสื่อคืนเลยนะมันอยู่ที่ด้านบนเท่านั้นเนาะแค่นั้นเลยครับที่ก่อนในรายการเราไม่กันนะก็ไม่ใบซ้อมสลายกีตาร์แต่นี้เราพูดในใบกับสิ่งเพราะว่าเป็นคนว่าอยู่ในหลวงวงอยู่ในเสียงว่าในว่าจะว่าเพื่อนเพราะว่าสิ่งมันรวมมีน้องกับสิ่งต่างกันทุกวันนะครับที่เราเมื่อความแบบกันในเสียงเลยให้พวกเขาพอบอกในการเข้าใจนะครับจำได้หมายสามเนาะพอหมายสามเมืองใดแต่การเมืองในเมืองใดที่แจกในสถานสังเกตว่าทางยันครับใจพอในเมืองใดเอาซ้ำเป็นไม่ซึ่งหรือการเมืองในเมืองใดตัวเดียวเช่นนั้นนะมันจะประเด็นอะไรแบบนี้สิ่งที่ใครเช่นในก็ซึ่งมีขอทำไม่อยู่ข้อขาดกินแหละเช่นนั้นแหละเลยมีเราคุมกันนะฮะนะอะไรสีนะครับสีแดงป้ายปิ่นยางสมมติว่าข้ามมือหวานนะในก็ในรายการเราป้ายปิ่นยางเพราะฝ่ายในเราในหลุมเจ้าว่าวันนี้เราถึงเราพูดแต่ว่าการป้ายปิ่นยางเพื่อนๆเขาเจอจื่อได้ให้สั่งหาเด็กใส่ทุกวันนั้นเจอจื่อเพราะวันเช้าซ้ำอยู่เช้ากินจื่อเลยมันจะบอกรายเดือนแยกว่าสีแดงรายการมันเนาะทำไมหมายความว่าไปบางมีกับไปบางมีเราเสียงลาวกับที่เจ้าถึงแล้วเนาะมีแต่เสียงลาวมากเลยครับสวัสดีครับสวัสดีเจ้าทุกท่านลาวเสียงเป็นไปบางมีกันนะมีเดินลาวเสียงลาวเสียงเหมือนด้านเขาว่าเจ้าเดี๋ยวจะสู้นายอยู่สู้นายคนลาวเสียงได้ไอ้แต่เขาเรียกว่าเสียงลาวกันโอเคได้จริงไหมไปบางมีในกรณีบางด่านในสวรรค์ล้วนนะครับไปบางมีลองงานลองกล้าลองขายลองอยู่ลองกินข้าวบ้านในเมืองใจในก่อนในนอกเมืองเกี่ยเท่าอันกว้างไกลเรื่องพ่อเอาในขณะนั้นอันเท่ากับช่วงหนึ่งอยู่วันได้ก็กำหนดได้ว่าที่ซีพาในปีต่อไปบางมีกันเหมือนกันเนาะเห็นว่าไปบางมีมันเป็นดองใหญ่กันเพราะว่าเอาให้สังคมที่อย่างสูงในขณะวิธีในส่วนหนึ่งสะดวกของผู้บ้านเนาะเมื่อใครเอาคนบ้านในของคาเวียอะไรอุปกรณ์มาไปมาวิ่งกันในมาต้นไหนใช้ดีจะไปเจ้าอุปันในความพึ่งหมอกหลังของว่างไปในอาการนะครับในการไปมาวิ่งอะไรเรียงรายมากซึ่งนั่นในก็จะเป็นการไปมาวิ่งในเมืองใดเมืองบ้านเมืองไทยแสดงการเรานั้นก็เป็นการเรียนรายตั้งรูปก็หลังตัวเรื่องอาจจะว่าสำคัญในการให้พวกถึงที่ถึงตั้งวิดีโอว่าในผมใส่แล้วอันนี้ก็เป็นการกับสื่อเพื่อการเพราะว่านะครับพอดีว่าว่างในใส่คาราเบลเลยก็เหมือนว่าคุณเอาตูก็เนี่ยมันก็มีเยอะอันนะแต่มันเพื่อก็หรือว่าเยอะอันก็ได้ถึงที่กว่าวันดำเมื่อนั้นเอาสำเร็จได้ซึ่งเวลาเนี่ยกำลังดำซุ่มมันก็เขาขับได้มีลองคัดสายนำทางแต่ว่าได้ก็การอะไรสิบอกว่าเพราะว่าเขามีน้ำคัดสายร่วมดื่มเนี่ยพอมันก็ได้ถึงที่ไรง่ายๆกว่าวันดำเมื่อนั้นนะครับ
ในบอลเป็นความมันว่ามีน้ำคัดใส่ต้องตื่นมือเสียงการกันออกเย้าโดนเอาได้เป็นความในเนื้อเจอกระบี่ใครละใครส่งสารทุกข์สบู่ปีสบู่น้องเขาดูว่าในคนคืนวันถึงมาในกองยามกันวันไหนนะครับคุณน้องก็เลยบอกว่ามีน้ำคัดใส่ต้องตื่นอยู่ภูเขาย่างภูมือภูเขียนก็ในเส้นการอะไรเสียว่าไปมามีเสียว่าไปถึงอยากเสียว่าการศาสนาเสียว่าผู้ซื้อผู้รองเพราะเขายังต้องตื่นอยู่ตาเสียว่านั่นแหละการเป็นการอันนั้นใครวัดใครถึงยิ่งหมายนั้นใครเกี่ยวนั่นเองก็เดี๋ยววันใดถึงไรยังไงลดถึงเราเรามีขอความเป็นของเราต้องตั้งในสายนี้อย่างไรครับในรายการกันหน่อยขอสั่งว่าใครขันข้อมูลในก็ขบวนให้ถูกแต่อะไรบ้างนะสั่งว่าใครขันคำนี้สมบัติในคนไรเช่นแต่คำนี้ก็ยิ่งช่วงกันเนาะบอกว่ามีเท่ากันกันเพราะมีคนอะไรก็มีคนผอมในก็แต่คนแต่มีการตั้งผู้มากเวลาคนก็มันก็จังนะนี่แต่เท่ากันกันอย่างไรกันเนาะคำนี้ก็ยิ่งช่วงมันจะว่าอะไรเฮ็ดบางซึ่งไหนกันแล้วมันเดียวหรอกสั่งว่าเขาเมื่อเขาไปกันแล้วมันเป็นดอกไม้หรือวงกลมที่สิ่งที่เขาออกหากันได้นะครับเนาะแต่เขาเรียกว่ายินจูจำที่ที่เขาเนาะมันก็อย่าสมกันนะour crossing activity and before I wait to ask the presenter to say their course what they have present in the chain knowledge class I would like to summarize the topic what we presented in the practice English. The name of our class, we named that Thai education in chain knowledge, like the art of speaking in Thai and in English. Number one, I myself, presented about the ways of active life in learning. This is very important when we learn something to be active in daily life. And number two, what is English? It is this topic is presented by Zhao Kamlan Kimita Kali. And English also very important for us during we study at the university or used in the office everywhere in the world. And number three, simple learning English style. This topic is presented by Venerable Zhao Zanimas. This is also his way how to learn the English, simple way, not difficult way. And number four, democracy in love. This topic is presented by Zhao Laochen Vimala Panglong. He talked about the democracy. What should we have democracy? And what should we love each other in the society, in the one nation, and in the country? Without love, there is no democracy. And number five, topic there is to change the mind, to change the world. This topic is presented by Zhao Priyasis. He presented about everyone think about to change the world, but he don't think about to change themselves. And he present the way to change mind first, and then to change the world. It's very good topic and very deep. And number six, three purposes of education. This topic is presented by Zhao Somita Nasir. This is also very important for us that we can learn every day what kind of education. And number seven, topic is the significance of communication technique presented by Zhao Yanita Nasir. The way to communicate the other, there are so many kinds of techniques to communicate with the hand, with the eye, with the body, verbal and silent. Something like a mobile phone, like a communication, email, internet, and word by word, face by face like this. And number eight, topic is the way to gain happiness for living. This topic is presented by Zhao Tunlan Wapat, I would say. The way to gain happiness is not easy.
Even he himself, before the prison, he told me like very suffered, and the way to get happiness is not easy. That's why he came to educate for us the way to get happy. Because every of us need happiness in daily life. And the last one, number 9, topic is current Thai political problem and its solution. This topic is presented by the Lum Thai Yana Samitang. This is also concern about the Thai politics in Shan State or anywhere. Because we live with the situation of the politics. That's why we can see now they fighting each other and no stop fighting and become a civil war in Shan State everywhere. And now we go back to the number 1. To let the presenter come to give the short keyword. For me, to talk about the short keyword, the topic number 1 is everything we learn, not only in school, not only in the university, but also in daily life. Everywhere we live, we should be active all the time. Active, concerned with the health, with the, concerned with the brain, concerned with the situation where we live. If we are active, we can be successful. We can. Every of us know about the body oath, Sandawado, Gingna, Nachisati. If we have the desire to do, we can be successful. That is why in daily life, what we learn, one thing important is should be active. Activity, strong, mental strong, and the body strong, and health care we need. That's why we need active. Even we are a student, we live in the forest, we do a farming, we should learn something how to plant the seed, how to do the farming, and how to do the economic, how to do the communication, everything. And now come to the number 2. What is English? This topic is presented by Zhao. As the topic I presented last week, that what is English? As the topic is simple, but everybody and everyone who from translate, most of us come to learn as an English program. Most of us. We learn English and also not only English, we learn now, but also before the Burmese govern our country, this is English. So in English, there's a says topic and represent last week is divided 2 parts of it. One is where is English come from and how become English. And the second is the letter of the English. We learn English everywhere and everything they use English. And also the drink, the eaten we eat, we including in English letter. So English, we learn English, we have to know about English, where it's from, and how to do and become popular all over the world. And something like that. So thank you. Number 3, symbol learning is like by the Salima. Good evening, everybody. Today I would like to talk, review my speech that I presented last
maybe last month. I presented the topic it was the simple learning English, simple English learning style. That is my topic that I presented last month. The simple meaning is the easy way to speak, to write, to listen. Yeah, here today I would like to review just I want to identify there are 12 words. There are 12 sentences. Number one is speak English every day. Speak English. Number two is work on your pronunciation. Number four, carry dictionary. Number five, listen to English radio or focus. And number six, read English book, newspaper or magazine, and so on. Number seven, keep a diary in English. Number eight, find an English speaking board. And it means that board is the pen friend. Pen friend means the Facebook friend and email friend, mail friend. That is the board friend. Board speaking. Number nine, practice every day. Copy the sounds. The native speaker sounds. Number 10, make friends with English speakers. Here it's not easy to communicate. Not easy to make friends with the speaker. Number 11, train yourself to think English. Think in English. Think about English all the time. Number 12, don't be afraid to make mistakes. Here, we come here for not to perfect English, but sometimes we forget and we train ourselves to be perfect. That is the easy learning English, the easy way to learning style. That is all. Thank you for your attention. Good afternoon, all of my dear friends. The topics I mentioned when I presented all of our friends is democracy and love. Because we don't have much time, democracy and love is divided three ways. Number one, liberty. Liberty is freedom. And number two, equality balance. And number three, fraternity, relationship and associate. This three ways is very important role in our society. When we live with others or groups to group or members to members, these three ways are very important to be peace and happy in our lives. So that's all I would like to say. Thank you. Thank you. You can give a short keyword, just only 2 or 3 words to be remembered. It help more. So now we come to number 5. To change the mind and to change the word. You invite member to PhD. Okay, good evening, all my Tamil brother who joined the program, close program today. According to my topic, change the mind to change the world. Actually, I got some idea from the teaching of the Buddha in Dhammapada, Manobovikama Dhamma. That means mind lead our body to do everything in the world. So, if we want to do anything, we have to decide it
our mind first. And for example, even we come to study in Thailand, if we don't change our mind and we just think you are in our chance state, maybe your mind will not change. This all idea in my topic. Thank you very much. Now come to the number 6, the three purposes of education. I invite the Sopida come to give us a keyboard, please. Good evening, everybody. I choose three purposes of education for my topic. This time, let me translate in Thai language. พอค่ะไปส่งค่ะเขาเลือกเส้นหัวข้อเขาว่าเส้นดังเป็นอย่างสามข้อนะครับเนาะข้อแรกเป็นอย่างไรเป็นตั้งหมอทัศน์เพียงนาการสูงนะครับเนาะหมายสองน้องลินอยู่เศร้าตีอันดับเด็กพูดขุนพลเป็นอย่างจังแรงนะครับหมายสามเป็นอย่างไรเป็นลำลองคือขับลำลองตากูนเฮานะครับเนาะพอค่ะได้ก็เขาว่าจะเป็นเสียงดังกับแขมช่วยอะไรตั้งผู้ก็ไปหมอไปปลอบใจเสียจะเป็นตั้งช่วยแถมเด็กปลอบใจเด็กพูดออกมามันแรงมาอยู่ในเขาเลยเขาก็จะได้เลิกthree purposes of education ในขนมในเขาก็มีความไม่ว่าส่วนไว้เป็นยาส่วนเขียนสีเป็นยาไว้ส่วนในขนมเข้าใจนะครับ Thank you very much for your translating today. And now come to the number 7, significant soft communication technique. We are invited Dr. Rachel come to give us a keyboard. And good afternoon and good evening also. And firstly, I would like to respect all my Tamil brothers. And my topic is significance of communication technique. But communication is very important for us in society. I have write two words. The place where there is good communication skill, there will be successful and improvement. It's like in our society, without communication, it's like a car without gas. I think that. Also now we are staying here. If we have no communication, how do we know each other? Some I don't know their name, but I remember only face. That's why in here nowadays we are meeting and we have to communicate. We have to communicate each other by use our own language also good. Any other is like the Thai also we can communicate if us we understand. Thank you very much. So come to the number 8. Topic is like the way to gain happiness for living. We are invited to Dr. Papa give us a keyboard. According to my topics is the way to gain happiness for living. So I would like to say that happiness is the goal of life, but healthiness is the cause of happiness. I mean, without healthy, we cannot be happy. As we know, to be happy, we need Kaya Sukha and Citta Sukha. Thank you. Now come to number 9. Topic is the current life political program. It shows the main right to understand we come to present this.
Good afternoon, everyone. Nice to see you all. According to my topic is current political problem and its solution. That I have present in next week or last week. This is the problem. What is the problem? The problem is we have no chance to educate. And even though we have a chance to educate, it's the wrong system. It's not our system. And after that, our economy also very low because of we have not the right system in education. This is the problem. The solution is if we have the right education, the right economy also will become. And that's why at the end, our the political way also our country also was peace. This is that I have present last week. My keyword is if a consult with the way of the political cannot work, the one is arising. Thank you so much. Because we have to similar in diet, gentlemen, you are late. It's okay. We go to the topic in that. You talk about the Gunung Thai and Gun Thai Vijay and the Agan Rasa and the Yamana in the เอาข่าวอินจงขอบใจดังท่านน้องถ้าไปในหลังกว่าลองพื้นเมืองใต้แดงการเมืองใต้ดีเกียรติท่านน้องถ้าซึ่งคำว่าผู้พื้นก็คาดแค่ว่าเพราะว่าพื้นก็ผู้พื้นในก็มันเปิดเรียนสังคมเลยมันนั่งกดดันบอดขนาดนั้นมันนั่งสร้างกับบอดบนห้องกว่านั้นแต่ก็มันดีกว่าเพียงดีจังตัวกว่าท่านน้องไว้การอันคำเรียนว่าดีเกียรติในข่าวให้เราว่าการเมืองในมันจะยิบกองการเสียดึกให้พวกเป็นเดินเป็นยางมันเป็นการยิบการจึงเสียยิบกันโดยก็พอเลยนะได้เป็นคอแยมมากกันเอาเข้าใจในช่วงบุกวานะเราก็ในภาคกับสิ่งนะครับมันมีสองประการเราก็นะเราใครว่าเส้นไหนเขาอยู่ในภูมิภาคนั้นเป็นเส้นวาสนาเส้นเรียกว่าวาสนาเขามีเส้นรู้เรามีเท่าที่ทางตัวเองเส้นเขาเป็นเส้นไหนก็บอกแล้วการเส้นไหนก็ตัดเข้าด้วยกันจุกบอกกับเราคนทางด้านภาคกับสิ่งนั้นก็คนหนึ่งก็การไม่ดีงานการหรือแล้วก็มันทำการไม่การสมัครของก็ขอบคนในเขามันก็ผู้ของการในตั้งของมันก็เขาต้องที่ดีกันในก็ตัดเราตัดคนนั้นก็ในเขาก็จะตั้งเส้นทางคุณน้องจะดูว่าผมก็เลยเรื่องว่าปัญญาเนี่ยครับว่าปัญญาเนี่ยมันเหมือนกับคือยี่ห้อแจ๊สเนี่ยเสียบนนั้นเองเกลิเกขายในบ้านหักคือคุณลองในสัปดาห์คุณน้องเสียในตรงคุณน้องในลุงเขาเสียงก้าวไปเล่นมาเดี๋ยวป้าว่าเปิดไม้ยาลุงนำใส่ทั้งมุมมองคนคือเฮามาเดี๋ยวนั่นสิไลฟ์เสียอันเป็นมาเสาวันดอกเมื่อเฮานั่นครับลุงเขาใส่กันพวกเราจะมีน้องเราเจือนเลยต้องผูกว่าได้ฝาเป็นโคเนาะก็ในถ้าต่างกันเนี่ยถ้าพาที่ตอนพูดตอนกันดูเวลากว้างๆเขาไม่ทราบถึงเราพวกเขาจะพิจารณาเขาผู้จะผู้บ้าทางสิ่งเขาจนหนักว่ามันได้เป็นวันยังสุดบางอย่างไปตั้งของเขาเนี่ยก็ว่ากันเนาะนั่นเป็นอันแรกเนี่ยเป็นยินผมสุดซ้ำเพราะว่าเป็นอันมีครอบครัวเพราะว่าเราไม่เอาแบบเราบีมานะเอาละสิ่งวันนี้ก็ว่าใครเอาแบบบีเลยครับไม่ก่อนเดียวปัดวัดกันเนาะปัดวัดเนี่ยก็ถึงมาหมายครับแต่ในตอนโค้ดวันโค้ดของในสิทธิพิเศษเนาะแต่แห้งน้ำเสือจะมีจะร้องก่อนในเข้าใจมากเขาดัง2014 2015นะครับเนาะนั่นเป็นอันใดอันโค้ดวันจะได้มันมีการคันในเกาหลีการคันในเกาหลีในก็ก็เป็นให้จะมีจะร้องเขาเราโค้ดของที่เราเขียนพันไปภาษาอังกฤษเป็นเพราะว่าผู้เรียนภาษาอังกฤษมันเนาะจะสอนเยอะก็เป็นเกี่ยว EPC ขึ้นนะสำหรับไม้สีในสักครู่ปฏิบัติมึงยังเอาเลยบอกเลยสอนเดียวก็ไข่ข้อควายก็เอาเนาะเอาเลยก็เป็นของจุ่มด้วยกันเอาเป็นสีบ้านเป็นเกรดนะเนาะนะครับในสิ่งนั้นในการเป็นผู้รับผิดชอบเนาะผมต้องบอกเรามีอยู่10 บาทอันนั้นเลยบอกว่าอันเป็นสิ่งที่บอกไม่เท่าไหร่ครับที่เราไม่ช่วยกันจะคุ้มเราเอามาลังผ่านนั้นเลยก็อันเป็นเราของแถวเราเนี่ยก็ถ่ายไว้ที่รุ่นน้ำให้เป็นที่มาที่จ้องเราเนี่ยฟังนึกถึงที่มันนั้นเนี่ยต้องเป็นผู้สาวผู้ป้ากันนะ
khu có sản lắc và nhà mô cho nó mà người ta nhìn bắn sự kiện đó nhìn zoom thì đều là nhìn zoom đó là khu để cho khu có sản lao thì là các bên khắp mai ta làm được khu mà họ cứ nào nên là cái mà cái mô từ khu mà họ đưa ra đi vào các nơi mai xỉ ra lắm các bên đó là bên ba ngõ sau khu bản địa đại mường yangเอาtrên đầu trà mà nàyครับเพราะฉะนั้นban khu đoànถึงจะkhu bản địa đạiนั้นก็เป็นต่อเอาโนะสังกัดได้ปี2015จะคู่เนี่ยน่าสามิเนาะในเราจะมาเป็นบันนั้นคู่ตัดสินเลยครับยืนชมเด็กกันหน่อยเป็นพิเศษในวันยาวเก่าในก็แข่ง10 10 บ้านนะครับเนาะนำได้อ่อนนั่งสุดหมายหนึ่งกับได้ก่อนยันเป็นบอกสาวคู่นันตาสามีเมืองเก่าตั้งให้น้องเจ้าน้องแก้วมานะแต่ดียิ่งปันขอเพื่อนจะคู่สุดสีน้อยเป็นค่ายกันหน่อยเป็นค่ายที่ไหนกันเป็นค่ายที่ไหนกันเขาค่ายจะเข้าถึงนี้นะครับสิ่งที่ในสาวคู่ตระมันเอาไปมาเลยฮะก็ไม่ได้ก็ยังปิดปากสาวคู่เขียนมีดักคนหิ้งกระดิ่งคนหิ้งกันแค่ไหนจำไม่เอาเขากับไมโครกับเรื่องติดตั้งเสาคู่สันที่หมาเป็น4 ปกนะครับจำมากันเขากับไมโครเกิดก็เป็นว่าติดตั้งเสาคู่ปีญาสีลิบเป็น4 ปกในจำมาเอากลับไปข้าวเก่าจะมีเอากลับคำนี้สวยคุณกระเบียนปิดปากหอเจ้ายานิดักเวลาเซลในเช่นเราจะมาตัวสิโอกาสกันสิทธิพิเศษเขาเลยว่าอยากดูว่ายินชมขอใจตัวตัวผู้สุสีนาวเลยว่าครับพอการจุดในตัวทีวีก็การผมช่วงเจ้าอันมาลาความเจริญทั้งผู้เลยทั้งนะเก็บได้กันหน่อยได้ขอโทษว่า Nam yang kai saถึงคุณเจ้าคุณป้าค่ะอยู่ดีคุณน้าไม่เป็นยาเจ้าผู้วิสิตาเขาการเป๊ะตั้งตัวชั่วโมงการเสียอะไรรัดความผมจอมนะครับคาร์บีก็มินจอมได้บอกว่าการจอมหนังเขาอะไรอุปกรณ์การเสียวางแผนเฮ็ดสร้างการได้เป็นยาอะไรเป็นการคล้องโฮมกันนะครับเนาะการคล้องโฮมให้เฮ็ดสร้างกันเฮ็ดสร้างกว่าจ้องกันเหมือนสนองได้เป็นยาเนาะ2แล้วก็เขาได้เรียกรายตั้งคู่กันนะมันก็ติดตั้งคู่เขาติดของเหมือนกันเนี่ยมันก็ได้เรียกรายกว่า3แล้วก็เป็นการเขาหาอะไรเข้าหากันเป็นเส้นดีกว่าคาราเต้อยู่ที่ในเสยิ้มโจ้แต่จ้องหนังเขาเลยต้มหนึ่งกว่าข้าวดัง2 เทิมเลยนะครับแล้วก็ได้มาหั่นเจ้าพวกอะไรเจ้าพี่น้องกับทั้งหมดทั้งเส้นได้มาข้าววงเส้นนะได้มาเป็นเจ้าหน้าครับทั้งทีมงานการเรียนจะได้ดีกว่าอยู่ดีช่วงมอคาเซ่ครับไปยินโจ้แต่ยังไป3 โดยสมบูรณ์เช่นกัน
าวะคนคือตั้งที่สองอย่างหนึ่งการเล่นลองก้นนะเนาะลองก้นและไปกับสิถูกดีดันจวนสังมีอาบุญความฟื้นแหล่การเมืองจีได้ยามเดิมอันแต่เจอเรียนไปปัญญาดีคำพันดีเทียนตาดีขีกูวันยามจวนเอาดูใจความวงความเหตุการณ์ย้อนเคยอย่างการผ่านบางมีเรียนก็เรียนโดยเงินเอาเรียนจึงอยู่โซฟานในเปลี่ยนวันกวันยาเข้าถูกกันอ่านหมายต้องไว้สั่งในช่วยเป็นวอกผักถึงดาบการรุ่นเท่าอยู่แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวลองบ้วนเลยได้ก็สิบแล้วนะที่ว่าจะพูดดีดูกันเนี่ย เขาย่ำผมยัง แค่ผมมีกันนะ กดลงหนุนกดลง เดี๋ยวเราดูอะไรกันนะในหนึ่งสารฝันการบางนั้นวิญญาณคนไรนะมีอะไรข้องกันวันตึกนั้นโคมสานกันลำไข่ก้องไก่หงวงอ่อนก้องไก่หงวงอ่อนขึ้นลงในโคมโจสัตในเบียนหรือมีสังอย่าวนกลางคิดสังขบอะไรป้ายโมปัญญาดีบุญตาหนุ่มกาเขาตั้งหลายเพอโมมันจะบุคคลทุกข้าพัตตาคูอันไหนส่งกันเลี้ยงเขาเข้าสู่เก่าเดินเราคือแดงไก่โกนเฮากับกูโก้เขาอยากชอบสีชอบถูกที่ขวาอย่างนี้เนาะ And now I'm going to read about the English poem that I have listened in the chain knowledge and education. Okay, life to learn, getting experience. Knowledge is like the backbone. Mind and body should be active. Change the mind to the dire world would be cured. The best way of life work on education side. Language techniques to communicate. A moment living, one thing get back happiness for us. More than create the politics, making conflicts, but trying to solve it. This English poem style, written by knowledge, to achieve the target. Please do our best. Thank you. Now, all of us, please stand up. We are going to sing the song of our nation. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
สันเคยปันการสมภาวะบาดคนฝึกใจทนกับใจทนร้องการมนเสือไว้เมืองฝันนวกดื้อดันเส้นใส่มักผู้ให้ขาดออกเป็นกังวับเปื่อไหลถึงปานลิ้งตกต้นมาบนลายปักปีขาวยามเสร็จเลยเป็นสังสีโตสูซาเลลีกุย